Ningkan throk plengdet aphi ta Hongkram Mini Stadium patangtedet. Robison Teron aphan prapjin pen patang serakji aphan pura Hongkram Sports Association atum pen choningri. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo Hongkram arong along Rongkhang arat aphan panongsi Signature Project amen pen Mini Stadium piponlo. Lapen Robison Teron aphansi kekim kerang ponji arpu pekponlo. Sita labangso kekim kerang abangke ningkan throk plengdet aphi ta patangtedetlo. Laso ajok Hongkram Sports Association atum aning dukveklo pusi pu. Hongkram Sports Association atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen number 20 Baithalangso MLA Rupsing Teron aphan tame bangso mini stadium kepatang daprangji aphan pura memorandum pi pajordunlo. Aphong aphong memorandum alo chopidet aphi ta a memorandum konatsi kevarphitlone asai abang cheklemkledet ajoksi media athengno lamthe paklangpon nangkoklo pusi Hongkram Sports Association abitung atum pen choningripon. Lapen non media athengno pen choningridet aphi tame Robison Teron pen bangso mini stadium patangponpedet pulote kaprek akangtui angdeng an asai chesongpon nangkok pusi lamthe paklangpon. Athema ladak hako pen ta arleng kethe rong pusi bang nanghoklo. Tame sorkar atum ta bang nangpilo je la stadium nangpilo Hongkram aphan. Lasi laso stadium ningkan kep soselo nang anta kopi pusi tangtedet ma. Laso ajoine si nelitum la khela abangke lahai khela binangkoklo. Laso hini pung ajoine si. Tu aphrang ta ajo bidanglo, ako non iphong ta la West Veteran Hongkram Sport Association hoilo. Hongkram Sport Association Veteran Club lapen Karbi Anglong Film Artist atum an la stadium ketangtedet ajoine si koson patang dabi ma pu, laso ajoine si nelitum khela kebi. Jana ladak light kepakal bong labangke koson lo? Labangke nelitum la Hongkram Sport Association ahin pensi chi anut anut member do-an lapu chirung chirek pensi lahai DG puno pine ta bhara kevanlo. Lasi jongsi lason aphrang pen jongsi so stadium tangdet ason nelitum la-an so seda kethe khela bi dak. Non ta mane nelitum ke nangpu bang do nelitum ke 2 lakh prize money piji. Ko atum la do la stadium tangtedet ajoine si bi thekthedetlo. Da, ko-an dolang dak kepatang nangji hini ke? Ladak kepatang nangji ke non achitim thakthak dolang ladak. Achitim thakthak. Sitame achitim thakthak puvoiphit sita karjudun long ateng te final bill ana lo kelong ladak. A contractor le komat la? A contractor ke akehai Robison Teron. Robison Teron. Baithalangso Maisam arong. Ante labangso patang serak aphan nanglitum choningri le patang dia re nanglitum pen kaprek kaprek asai kedeng nangji lason. Nelitum asai kedengbomlo, CEM anta kedamtang dang joining program anta nelitum memorandum pidun tanglo. Ako puvoiphit sita anisi la sub association inter club binai bomasi, laso inter club anta nelitum West Kasa a president a secretary aphansi hanglo, akehai president abangke Rupsing Teron, secretary ke Sanjoy Kro. Alanglitum anta president secretary dopet ahutsi alanglitum anta memorandum pidunlo la stadium aputhak ke. Athe signature scheme apot MLA ta dak ahat do pu ajoine si MLA aphan memorandum pidun longlo nelitum. Ante nanglitum la aphong aphong memorandum pidet aphi ante non keklemji aphan iphong bak kachevang dolo ma? Nang anta thangdang thek avelang, athe dak engineer do vangthulo dak. Second phase nangklemji aphan la open stage, open gallery nangkimi aphan ladak 70 meter nangkhunelo. Hala first phase tangte rek mati hala bang nangdang lele reklo. First phase bang tangte pin lang di? First phase bang tangte pin lang. Kopi pilo dak first phase along ke, keklem kedam nanglang dolang? Keklem nanglang dolang ke dak ek number ke DG bang lele lang. Boundary wall tangte lang. La hem ta tang pame lang, anke hala ceiling ta tar ari pensi vung lok lok a ceiling pina. Asap bak aphen karting lo pina methang siklo la bidi. Lake laso apot ansi MLA amethang aphan ta nelitum paklang longlo. La ceiling keklem kechok kechok cheta. Latrine bathroom ta dak tangte lang, la field ta goal post nang-e lang. La field boundary fencing ta dolang, la non ta, non a goal post ta, la nelitum si association ahin pensi chirung chirung si china post namsi methang si parja. Ante ladak penang an ahormu ke heno thu ya, laso theklong. Kopi pilo kai ni? Penang ahormu ke kaheno ke dolo. Tame hala a contract atum ta tangte lang pu ma, nelitum association mana nangjonai ne. Amat nelitum association atum ta men men order hedelo. Alam ke amat non aphi bang heno ngong theklong si. Nelitum nang ta so a contract ta nangpatangte de masi so ining kang si nelitum ta pu khela bilo. Non sapha bomlo. Sapha bom non pichun pon bom nelitum. Te jongsi pat lason patang te bira pulote contractor aphan aphi kaprek akam pinangji lason ta nelitum nang tipak nang. Nelitum kipu dai abang ke along along ta laso contractor aphan akam theklong bomlo. Elong bak ta akimi thekdun longlele. Ka complain abang ta dopik. Lasi non ladak nelitum complain lo, aphrang ta ladak complain lo je. Arlong chokche pine pu ta nelitum complain lo. Halaso ta complain lo. Itu. Complain lo, laso pen lar lar lo tadi. Laso pen asap nangchelarlo, arlong ta mesen mesen piji pilo aphi abang ke. Non nang la ceiling hai ta memedetlo la. Ceiling fitting abang memedetlo. Tar labang, labang pa chelar nai utang nelitum. Labang ke nelitum hala memorandum ta issue dodunlo hala. MLA aphan ta West KASA president aphan ta dodunlo je la ceiling abang ke pudunlo je la nelitum abang ke claim pen le vung asonte. Laso ceiling abang ke hala angsong claim pen le vung asonte pusi nelitum abang pudunlo he. Claim pen ba jingho ama MLA sir ta nang ining pathekanglo je pachoponai po lahai ke. Tar ari pen kehing ke nelitum mata kroikre. Ako ha angsong mata ne alam ta paklangpo pusi nangchak tekanglo.